Jadi kemarin itu teman saya nyaranin buat ganti keycap bawaan dari Gamen Titan 5 ini. Jujur sebenarnya saya kurang paham soal keyboard mekanikal. Itu pun saya pakai keyboard mekanikal itu karena dikirimin sama Gamen. Kalau nggak dikirimin mungkin saya nggak pernah coba. Sudah 12 tahun lebih saya nulis ribuan artikel pakai keyboard ini. Dulunya saya ngira nggak perlu keyboard mekanikal karena pakai keyboard ini udah nyaman. Ternyata saya salah. Ngetik pakai keyboard mekanikal ternyata lebih enak dan lebih nyaman dibandingkan pakai keyboard biasa. Dan saya juga baru tahu ternyata kalau kita ganti keycap bawaan dari Gamen Titan 5 dengan keycap PBT itu suaranya bisa berubah. Dengerin. Tuh, mantep. Jadi enak banget suaranya. Menarik nih kalau keycapnya diganti semua.